And what is your plan? I want FIU. Awe nochi nos tin e evento di Carrièremarkt. E Carrièremarkt ta un evento cu nos a haci aña pasa pa prome biaha y ta siendo un groot succes cu nos a dicidi di haci e aña aki atrobe. Ta un Carrièremarkt na unda nos tin diferente speakers di diferente profesion cu ta bin papia un poco over di kico nan trabou ta encera, kico nan a studia, con esey nan ta link to each other, pa eigenlijk breid uit in knowledge di e muchanan, paso hopi di nan uiteindelijk tin cu bay studia afo, tin cu kies un profiel. Y hopi nan hopi bia nos a ripara cu nan no ta echt hopi bon informa kico tur e trabounan tin eyfo. Dus pesey nos a dicidi di hasi e carrièremarkt aki pa stimula e muchanan pa wak, ok, tin mas trabou cu no ta djis, ban bisa, huisarts of abogado, tin hopi mas cos, mane food and beverage manager of apotheker of apotheker assistent, dus pesey. Sowieso tin par di speakers cu ta hopi popular bou di e muchanan, dus eynan bo ta wak cu interaction ta hopi mas grandi, I guess, dus nan ta hopi interesa, nan ta echt puntra pregunta, y cu par di nan e ta algo hopi nobo, pero alsnog nan ta hopi interesa, pero bo por wak cu e ta algo cu nan no ta familiar with, dus nan ta un poco mane por ta un poco verlegen pa puntra pregunta, pero nos a ripara despues si cu e speaker a duna su presentation bijvoorbeeld, cu bo ta wak par di mucha ta keda atras, pero toch wel ta interesa pa puntra pregunta, dus un poco verlegen pa puntra den un klaslokaal grandi. Pero mi ta kere nan a experiencia hopi bon, nan ta tin hopi interesse pa diferente speakers. Muchanan ta seem very excited pa bay e speakers nan tambe, na echt waar, hasta si tin cu por ta nan a pensa nan no a logra schrijf in op tijd, nan toch wel logra haya chance pa bay sinta den lokaal pa por wak e presentacion di speaker. Eigenlijk nos tin 43 speakers y nos tin de todo. Nos tin advocaat, nos tin huisarts, nos tin psycholoog, nos tin F&B manager, nos tin apotheker, apothekerassistent, nos tin juffrouw di basis, nos tin coordinator di Center Lifelong Learning di Universidad di Aruba, nos tin operational manager di Amsterdam Manor, kico mas, nos tin un private chef, dus de todo. E mensahe ta pa branch out your knowledge, tuma e oportunidad aki, nos ta manera bisa, nos ta organisando esaki como un tool pa nan, nos ta echt haci'e pa nan por tin mas succes ervaring pa ora nan bay afo, pa nan por tin un idea mas concreto di kico cierto profesion ta houdt in. And I say just grab this chance and make use of it. Pasobra ta uiteindelijk ta pa nan nos ta haci'e.